Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang ke Berlanga Podcast episod yang keberapa sudah ni? 35, 36 ni. Aku pun lupa sudah. Lama sudah cuti ni kan? Lupa sudah aku tahu. Tapi yang aku tahu ini Waalaikumsalam bang. yang aku tahu ini adalah episod terakhir untuk tema aku bulan Mei, iaitu event organizer. Dan tetamu aku malam ini tidak lain tidak bukan orang yang baru saja habis selesai siksa dan bebanan daripada Kota Belud, yang penuh cabaran dan penuh cerita-cerita yang dia tidak pernah kongsi lagi. Dia telan sendiri ini malam dikongsi ni ya. Malam ni harap-harap dia olah lah. Okey, sekali lagi terima kasih. Terima kasih bro kerana sudi jadi tetamu aku. Sembang saya lah, kita santai-santai. Kalau kamu minum macam aku pun minum air. Kita minum dulu. Alright bang. Terima kasih juga bang kerana sudah dijemput saya. Boleh, no problem. Cuma cuaca tu harap-harap tidak anulah, memang kuat hujan dapat aku ni. No. Betul-betul kuat ni. Aku cuba kasih kontrol supaya tidak tercapture ini hujan. Alright, seperti mana yang sudah tahu, Along ataupun custom Along ni memang sudah orang familiar dengan event, especially yang motor, custom lah, old school ke new school ke. Jadi mungkin ada yang tidak tahu macam bila dia start, siapa nama betul dia ni, bila dia lahir, sudah kahwin ke belum. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tidak tahu. Jadi malam ni selama insyaAllah 90 minit tanpa ada iklan dan akan disiarkan melalui YouTube channel pada minggu depan. InsyaAllah minggu depan aku akan simpan secara premier di YouTube channel minggu depan. Jadi sebelum kita kongsi benda-benda yang panas-panas tu bro, kau kasih kenal dulu nama betul siapa, lahir di mana. Oke bang, assalamualaikum dan selamat sejahtera lah kepada semua abang punya pendengar. Terima kasih. Saya berbesar hati lah di sini sebab dipanggil untuk orang bilang berkongsi lah bang, kan? Ya, kita kongsi saja. Cerita supaya kita punya local scene ni masih lagi dipertahankan lah. Ya. Right, so nama saya macam orang kenal Along. Right, so nama sebenar Muhammad Hafizan lah. Muhammad Hafizan. Dan ya, saya berasal daripada wilayah Persekutuan Labuan. Born and raised sampai darjah 4 sajalah. And then saya membesar di Kota Kinabalu. Oh. Dan sampai sekarang. Orang Labuan pula kau ni. Labuan kampung mana bro? Iya. Labuan, Kampung Layang-Layangan, Jalan Labui. Oh, jadi masih ada family sana? Masih ada. Saya punya makcik-makcik. Oh, family semasa. Jadi beliau semua di sini sudah lah. Beliau semua transfer semua sini. Oh, semua sini. Start dari darjah 4 tu lah. Start darjah 4 semua. Okey, kau sekolah rendah dan darjah 1 di mana? Di Labuan lah. Sampai darjah 4. Yes, betul. Lepas tu sampai darjah 4 di Labuan. Lepas tu saya pindah pergi sekolah elit di Kota Kinabalu. Sekolah elit tu? Srigaya bang. Mantap. betul. Kita tahu kan sekarang sekolah Srigaya ni bukan alang-alang. Mau masuk pun bukan senang. Kau mesti apa berapa 5A ke 6A ke gila. Itu sekolah bukan betul-betul sekolah elit lah. Kalau yang darjah 4 darjah 4 2 minggu terakhir saya masuk. Kira vlogswet lah ni orang bilang. Vlogswet lah memang otak-otak profesor di sana ni kan. Okey, sekolah menengah di mana? Sekolah menengah sekolah yang menciri-cirikan Sabah bang. Wah, mak Sabah lah ni. Ini budak-budak masuk Sabah lah ni. Mantap. Form 1 sampai Form 5 lah. Form 6. Yes, Form 1 sampai Form 5 sahaja. Form 5. Lepas tu sambung study. Sambung study di mana? Saya sambung study di universiti tercinta. Di mana tu Universiti James? UiTM bang, UiTM di hatiku. UiTM di hatimu Sampai last tahun berapa tu? Keluaran tahun berapa? Saya SPM 2002, saya graduate lah pula. Saya dapat result 2003. So saya masuk. Itu tahun tu lah. Tahun 86 bang, lahir tahun 86. Oi, mudanya. Muda tu bang, 30 lebih sudah ni. Nah, daripada aku 44. Terasa tua sudah aku ni. Betul-betul terasa tua sudah aku ni. Kalau semua tetamu-tetamu semua yang di bawah 40, aku rasa betul-betul rasa tua. Lain pula rasa tua ni kan. Tapi enggak abang start pun memang awal kan. So means that kami ni terlanjur lewat lah ni untuk start event. Penat sudah, aku pension sudah, betul-betul penat sudah. Tengok-tengok saya lah, support member, promote, tolong promote. Tak payah disuruh pun aku bantu saja. Yang mana aku rasa aku mampu, aku bantu saja. So apa itu sudah tanggungjawab aku sebagai media, sebagai promoter kan. Siapa lagi kau minta tolong kan kalau tidak kawan-kawan di sekeliling kan. Oh, rupanya kau orang Labuan membesar di KK dan lepasan UiTM.
Okey, sekarang kita masuk soalan bab kau punya career. Sebab podcast ni lebih kepada menjurus kepada tema. Macam aku cakap tadi, tema aku adalah bulan Mei ni adalah event organizer. Jadi, bila kali pertama kau terjebak ke ke alam event ni? Okay, bang. Begini bang, sebelum adanya yang saya bawa ni lah, plan Kedai Balu ni kan. Saya sudah bernaung, kalau bang perasan, dulu ada satu dia punya presiden lah, nama dia Boy Togong kalau kita kenal. Oh boy, okay, Boy Togong, tahu. Dia Kelantan. So dia adalah antara pencetus lah. Kami buat event yang pertama adalah pada tahun 2012 tak silap saya. Yang dia tu kah? Di Putatan tu kah? Di first time di Kinarut. Berungis apa yang ada Beringis Beach Resort tu sana. Ya. Oh di laut tu. Oh iya luas pula sana tu tau. Ya. Sabah Motat Gathering nama dia. Oh ya, si boy main motat pula. Ya. Itu. So dia presiden, saya vice presiden. So dia mau buat event. Tercetus dari idea kami lah, tapi dia bilang okey kita teruskan. So kami jalan lah tahun 2012. Tapi itu is a part of macam suka-suka lah, macam kita mau kumpul habis motat ni tak ramai. Ya betul. Kumpul gitu je lah. Oh, si boy lah ni punya cerita ni, angkara si boy lah ni. Ya. Hai boy. Lah. Tapi pelik dia pension awal lah. Ya, sebab si boy ni dia macam mana? Bukan saya mau puji dia melebih-lebih di sinilah. Sebab dia ni jenis pandai mengatur. Macam dia bagi kau assign tugas, masa tu umur saya pun baru 20 lebih lah silap. Dia suruh kita, jadi kita buat. Mula-mula tu, apa dia suruh ni? Macam tidak ni dia suruh begini-begini lah. Bila kita realize balik kan, dia sebenarnya ni dalam cara menyuruh tapi mengajar lah. Iyalah dia suruh kita sendiri pikir tu. Kenapa dia suruh kan mesti kita kalau kau ndak kalau kau ndak cepat tangkap, kau buta-buta sila kau buat kerja yang kau dah sendiri dah tahu kan. Kau kena tanya. Bermana first event kau ni yang melibatkan sukan motat lah ni, kan? Sukan motat. Tahun 2012 2013 di Beringis. Itu cuma macam lepak saja lah, bukan ada race, cuma yang macam gathering je lah. Dia gathering motosikal scrambler tu. Motosikal. Dan ada auto show moto lah. Moto show lah kan. Moto show. Ada macam lucky draw. Itulah yang macam family day lah. Family day. Motat ni yang berapa cc ni bro? Yang 250 kah? Dia nak kisah. Motat punya terms ni adalah daripada scrambler, motocross. Bila di-convert jadi motor tayar biasa, dia jadi motat lah. Dia tak kira cc berapa. Yang penting dia scrambler. Yang penting dia scrambler tapi tayar biasa. Tayar licin biasa, bukan tayar jagung. Tayar jagung? Tayar mana lagi nih? Tayar jagung nih? Tayar yang berbiji-biji tu. Itu kata itu kan yang masuk hutan. Itu tayar jagung. Okey. Aku punya anak buah, aku punya ipar memang orang off-road. Anak beranak macam satu ipar aku, anak-anak buah aku, dorang ada 2 orang laki-laki. Habis tu dorang punya motor aku rasa mau 6 biji kah. Kalau bapak dia ada superbike, anak dia mesti ada superbike. Bapak ada scrambler, anak pun ada scrambler. Lepas tu untunglah dia orang bang. Gila, untung terbalik berpatah-patahan sana, ikut juga anak berpatah-patahan. Memang turunlah minat. Ya, macam dia orang tu mungkin parents sudah start kan macam saya. Iyalah, turunlah aku rasa. Dia ada background main motor ni. Cuma dulu ada beli motor semata-mata untuk hantar pergi sekolah. Pergi kedai runcit. Gitulah. Bermana hobi dan tidak diturunkan kepada kami. Tak akan diturunkan lah kan. Ini based on hobi sendiri sajalah. Itu cerita dia. Okey, selepas kau jadi vice president dan si boy bagi kau buat event yang di mana tu, di Beringis Beach Resort tu 2012 2013 tu, apa kau punya next yang melibatkan diri kau dalam event ni? Okey bang, cerita dia begini bang. Macam 2012 2013 sepatutnya tahun depannya tu kita buat baliklah Sabah Motat Day tu, yang kedua, ketiga, keempat. Tapi because of kekangan macam saya ni, sebenarnya buat event ni part time saja bang, bukan full time. Saya ada kerja hakiki lah. Kerja hakiki. So ini macam untuk hobi, untuk minat, weekend lah. Jadi yang kedua, ketiga tu kami pas lah. Macam tahun kedua pergi Tawau, tahun ketiga pergi Keningau. Sampai dan yang terakhir saya rasa di Miri, Sabah Motat Gathering ni dapat dijalankan lah. Sebelum pandemik. Sepatutnya lepas ni ada lagi satu di KK. Balik lagi PKK. Ejen tim di sana yang handle, dorang tuan rumah lah begitu. Ya, betul. Miri tuan rumah, Tawau tuan rumah.
Ya, jadi kami jadi tetamu lagi balik. Begitu best kan. Dah kan kau juga ke sana, kau juga ketua, ke sini kau juga ketua. Sampai bila kan? Iya. Kalau ndak yang Ya, di sana betul. ndak dapat ilmu deh, at least ini aku suka. Ini konsep aku suka. Karena ini kena panggil ada satu member aku, ada bos lah, orang-orang yang orang bisnes, dia bilang knowledge transformation. Kita kongsi knowledge itu sama orang secara indirect lah. Jadi dia boleh observe benda yang kita kongsi itu secara informal. Jadi dia kalau dia mau buat, dia pastikan dia buat lebih baik daripada kita. Jadi orang akan tengok, wah ini perubahan daripada ini kepada begini kan. Wah. Ya. Tapi ada maksud terdalam dia lah. Maksudnya terdalam, tahun depan kau buat sendirilah. Dia punya hashtag tidak? deep. Tahun depan kau buat sendirilah. Ya. Tahun depan kau lagi fikir macam mana mau bikin Ya, baju, betul, macam mana mau betul. atur tempat. Jadi kami bayar saja, kami mau datang. Kami mau datang, kami mau enjoy saja. Ya, kami mau enjoy. Nanti kami komplain saja, baru kamu tahu. Baru kau tahu. Itu perasaan dia. Baru kau rasa kan macam mana nak tidur, macam mana tidur sama banner, macam mana tidur depan PC, mau design poster apa semua. Gila. Kalau aku ingat sendiri, aku sampai masuk hospital, masuk sampai emergency gara-gara event ni. Oh begitu tapi tu time tu masih ada si boy lah. Ini bukan kau punya branding sendiri, ni custom culture bukan lagi lah. Bukan lah. Okay. Custom culture ni lama lagi ni. Custom culture ni bila bro? Sebab aku mau tekankan ini custom culture. Sebab apabila sebut Along custom, memang custom culture. Aku perasan 2000 ya, okay, terus. 2018 bang, saya start buat brand ni lah. Barulah ini branding, baru. branding barulah custom. Macam mana tercetusnya custom culture ni? Okay, habis daripada SMG semua, ada lagi event-event motor show lah, kena panggil buat duit, kami pergi Buat sampai duit, duitnya kami dapat bikin pergi Indon bang, travel. Satu tim with Boy Togong lah semua kan, dapat pergi Indon travel. Lepas tu berhenti lagi sekejap, saya sudah bosan sudah. Bukan bosan lah, orang bilang mau tukar lagi motor apa lagi mau main. Jadi saya terus terciduk lah dalam macam C70, Street Cup, Cafe Racer, Chopper. Jadi saya buat school. Ya, saya buat 2016 bang. 2016 tu adalah titik mula saya buat Distinguished Gentleman's Ride. Yang baru-baru ni ada abang nampak tu. Ada Distinguished Gentleman. Oh itu first dia 2016. Ya 2016. So untuk mohon ini kita kena mohon di website dorang, and then dorang kena approve kita sebagai host di area kita lah. Contoh macam kita di KK, kau lah, kau yang akan urus. Tidak ada orang lain lagi untuk yang urus KK. di kota Kinabalu. Untuk daerah. Kira macam kena award lah. Kena award, kena lantik. Kalau Tawau kau enggak boleh pergi Tawau, kena ada orang di Tawau lah gitu. Kalau di Senakan begitu. Ya betul. Orang Tawau lah daftar, orang Senakan orang Senakan nak daftar. Enggak So boleh 2016 itu start. Enggak boleh kau yang aku juga di Tawau, aku juga di Senakan, dorang enggak akan lepas lah begitu. Boleh kalau aku yang daftar, tapi aku tidak daftar bang. Okay. Bermana ini kan charity juga. Dorang jaga itu branding dorang enggak lepas sembarang Betul. kan. Tidak. Mana punya itu brand mana punya bro? Australia. Jadi bercakap English lah kau sama dorang. Mantap. By email lah. By email lah. Dorang tanya, lepas tu dorang suruh kau isi satu borang tu, and then dia bagi kau macam rules and regulation, ada 21 rules begitulah. Saya lupa sudah, tapi kandungan dia macam Bible lah bang. Mantap. Ya, sebab dalam tu dia tulis, moto apa yang boleh ikut. Lepas tu orang macam mana yang boleh ikut. Contoh baju dia mesti baju-baju yang smart-smart lah. Smart. Sebab tujuan asal dorang tengok ke? Dorang monitor kau kah? Ya, dorang monitor. Pasal ni kan worldwide punya event. Kau akan post hashtag DGR contohnya. Kau upload. Yang sekarang yang terkini ni dia suruh kita upload lah. Nanti dia akan tengok gambar tu. Tapi macam kita di KK ni kurang lah sikit dia punya exposure berbanding macam di Brazil, di Eropah. Wih, namamu besar kita sudah masih lagi. Besar sudah namamu kalau untuk itu sajalah. Tapi yang saya kurang berapa minat pasal ni event is dia lebih kepada orang yang ada vintage bike, orang yang ada apa. Dia sekat kau punya minat lah. Jadi kalau ada orang yang ada superbike nak boleh masuk. Kan ada tema motonya. Sebab dia mau yang lama-lama saja. Iya, betul. Tapi okeylah, benda ni yang bikin saya trigger untuk buat ni event macam untuk motor-motor klasik ni lah. Motor itu 2016. Di Sabah, especially secara overall, Sabah ramai kah
kolektor motor-motor lama ni? Kalau kolektor kita boleh kira lah. Tapi kalau macam peminat, boleh kira ramai juga lah. Macam yang hari tu kita buat custom beach party tu. Yang sebenarnya di KB tu. untuk diorang lah. Untuk di KB tu untuk diorang lah. So terbukti ada juga ramai lah yang seluruh Sabah ni yang memiliki motor-motor lama kendaraan lah. begitulah. Antara yang motor lama yang memang kau tak sangka orang ni ada di Sabah, motor apa nama dia? Jenis apa? Banyak bang, macam BSA yang gear dia sebelah kanan. Wow. Kan gear di sebelah kiri. Betul. BSA, Triumph ada yang model lama. Triumph. Ada orang Sabah ada. Ada. Kebanyakan motor yang ada di Semenanjung ada juga lah kan. Ini tanda kutip ada yang datang dari Sabah baru kena hantar ke sana. Astaga. Macam kereta old school juga. Banyak kereta dari Sabah yang old school kita sini tak minat, kita mau pakai kancil lah, kita mau pakai. Jadi kena hantar ke sana lah. Iya, harus sana beli. Sana bang laku keras bang. Betul. Harganya meninggal. Ya, betul. Aku dengar bilang anak buah aku sekarang dorang main apa RX-Z kan di sana sampai 30.000 dia bilang RX-Z. Iya bang. Biar betul. 30.000. Kalau abang mau saya cerita pasal RX-Z, janganlah bang. Janganlah. Aku benda-benda tu aku paling takut aku dua roda ni. Cukuplah anak-anak buah aku semua main dua roda, accident sana accident ini. Memang jiwa dorang memang jiwa. Hati kau keras Roy. Hati kau memang keras Roy. Sampai 6-7 biji motor. Aku bilang banyak motor ni. Ih bro, dia lang ini bukan calang-calang ni. Bikin dulu ni dia lang. Yalah sebab ada keluarga pun memang yang orang pernah yang lumba-lumba haram punya ni. Jadi kita tahu lah kan di mana orang punya macam mana life. Tapi sudah berkeluarga, yalah sedang-sedang di. Tapi jiwa tu masih ada. Masih minat tapi tidak seaktif orang muda-muda dulu lah. Bermana 2016 kau sudah start independent dan bawa nama dapat support daripada Australia punya branding tu. Australia punya branding. Tapi setakat ni dorang cuma monitor based on sajalah gambar, hashtag apa semua. Dorang tak pernah turun sini. Saya rasa belum pernah lah. Mungkin di KL pernah. KL long turun lah. Tambirang kan memilih kasih pula. Mau di dalam. Mau disatet. Kalau kita tengok trend bang, macam di Sabah ni kita 37 rider, 80 rider yang register. Tapi kalau macam di Penang baru-baru ni 600 bang. Matai jauhnya. Patutlah 600 rider, KL 500 rider. Kau bayangkan kalau dorang jalan bang. Tak sampai 100 kan? Mungkin so pasal daripada dia layan kita, bos dia layan yang betul ya. Kalau aku di sana pun bagus layan yang lebih ramai kan. Bagus yang layan lebih ramai. Tapi insyaallah aku yakin apabila benda ni kau konsisten, kau fokus dan kau polish setiap kali ada event, kau tahu di mana kekurangan dia, kau akan perbaiki. Satu sampai masa dia akan terus peak. Dia akan terus peak tu. Sekarang tapi belum bang, saya bercadang nih bang, betul-betul bercadang nih bang. Sebelum 2018 hari itu 2019 lah. Last saya mau buat di Gentleman Rides lah. And then saya sudah pass with somebody yang saya rasa masih boleh bawa lah. And then because of kekagan kerja orang juga, so 2020 pandemic kita buat juga 6-7 rider begitu. 2021 jalan juga. 2022 ni pun kekagan kerja juga dengan orang, so saya run juga lah. Itu pun yang main post-post di Facebook 2-3 hari terus jalan. So, dapat juga lah 50-60 rider cukup juga. Dan bukan senang kalau, kan. Ya, tapi 2023 tu kalau boleh ada orang lain lah yang mau buat. Pasal benda ni boleh exposure untuk dorang yang macam berminat main-main motor custom kan. Betul. Macam saya dulu mula-mula pun tak tahu mau apply polis, mau apa semua tu. Semua takut. Kecil lah. Tapi syok lah bila kita sudah, kenapa kamu sibuk-sibuk mau buat barang begini nih? Uang masa kamu saja. Sebenarnya actually memang dia punya untuk kesedaran betul. Kalau Gentleman's Ride ni lebih kepada cancer prostate dengan juga mental illness kaum lelaki. Jadi kita jalan begitu supaya orang nampak, kenapa orang pakai baju smart-smart nih? Tujuan utamanya adalah untuk memberi kesedaran orang. Orang ni sebenarnya pasal orang punya mental illness sama orang punya prostate lah. Sebab duduk saja kau di rumah habis itu kau kerja saya di office kan, dah kan connect motor kan biasa-biasa. At least kau gentleman. Sudah nama ada gentleman kan? Last year bang 2020 kah 2021 saya lupa sudah. Ada sudah dia kenalkan Gentleman's Drive. Kereta sudah. Itu orang si Aib yang handle tu. Aib. Orang yang kena award. Wah, Aib yang baru-baru ni. Yeah. Drive lah tapi kereta old school lah. Aib yang hari 6 ni. Bukan baru. Iya betul.
Sekarang dorang huru-hara nih, dorang mana sudah nih. Ui, besok sudah. Tengok macam mana dorang handle nih event nih. Baru venue pun Dia cun. biasa tuh, dia biasa. Iyalah Sebab tuh. saya pernah collaborate dengan dia juga, dengan One Video Dido, Jangan siwan ya. yang pasal Borneo Wheels Day ni lah. Saya pernah ikut orang punya event 2018 kan silap, yang di Grand Merdeka Mall tu. Oh ya, dia di Nanam. Uh, so di Grand Merdeka Mall tu si Ayib, si Siwan. One Video Dido, One Video Dido lah kepala dia. Ya. Saya buat bagian motosikal lah, Jiwaku Doroda masa tu nama dia. Dia sama dorang Siana. Apa ni yang apa dua peminat dua roda kah? Apa tu? Bukan, itu si Rudy. Rudy. Lain RSG. lah. Lain community lah. Lain community pasal diorang mengetengahkan semua genre motosikal lah. Macam saya ni lebih fokus kepada motor klasik, custom dan vintage lah. Modern retro begitu. Modern retro ah. Bila kau sebab diorang bang, apa kan macam dalam 100% lah orang main motor di dalam Sabah ni kan. Dan mungkin yang main custom atau klasik ni 10% saja. Betul. So diorang tiada tempat mau main, diorang tiada tempat mau display, diorang tiada tempat mau apa. Jadi saya tackle yang 10% ni lah. So the rest tu diorang boleh pergi Sabah Motor Day, Bike Week. Yang itu diorang pergi lah. Cuma iyalah semenjak aku tengok macam dorang si Rudy, dorang si Wan, dorang si Aib punya event ni kan, hanya gara-gara sedikit saja orang yang terlampau jiwa dia membara, semua tu kena. Ada rem sana, scram sana, wheelie sana, jadi semua kena. Itu yang dah syok tu kan. Tapi iyalah bukan senang, bukan satu orang kau mau jaga. Semua tu semua berpikiran betul. Tak payah kau bagi tahu. Kau sudah tahu kau pergi sana mau enjoy yang proper profesional, tapi ialah jiwa kau sedang memberontak, mau muda, kau apa dengan awek-awek kau lagi, memang kau mau pelayang habis lah kan, tapi semua kena lah gara-gara itu. Jadi macam mana kau mau tengok pun stuck sejauh mana dorang punya mentality sukan permotorannya supaya dia lebih lebih advance dari masa ke semasa. Masih ada kan benda-benda gitu tuh. Dalam kau punya event, dalam kau punya community, adakah orang-orang yang dia buat benda-benda tapi mustahil tiada kan? Mustahil tu tiada. Tiada. Mesti ada. Termasuk saya juga dulu bang, salah seorang juga yang buat benda-benda begini. Itu aku bilang itu jiwa betul. Itu perubahan jiwa. Kan? Jiwa. Bila kau rasa macam ini mau habis sudah nih event nih, tapi kita mau tarik crowd lagi, ada something different with the event, kita akan buat something crazy lah. Lalunya. Tapi ada yang in terms of bukan yang berbahaya lah, bukan aksi-aksi. Enggak lah, macam burn out saja begitu, macam pusing-pusing, rem motor, gitulah. Tapi semua ni betul lah, kalau kau sudah tahu benda ni, habis tu kau pandai, kau close dengan ini pihak berkuasa. Jadi sebenarnya senang saja kan, tak payah, bukan macam yang orang cakap. Mau apply itu, mau jumpa ini, mau itu semua leceh-leceh. Padahal tiada pun kalau si borang memohon 2 bulan 3 bulan awal, insyaAllah kalau semua dokumen lengkap, lulus. Kan? Betul bang. Syok boleh cerita pasal motor ni. Nasib tapi aku belum teracun lagi. Aku kalau mau beli motor pun skuter Pamaon. Apa tu Vespa. Vespa. Itu saja yang aku tahu. Ndak ada gear. Kau rem saja, habis tu ndak boleh laju kan. Bang, motor model lama ada pakai gear bang. Maksud aku ndak ada gear. Ndak ada clutch. Ndak ada clutch. Kan? Kau skuter ni kau race saja kan. Itu pun aku terjatuh hari tu. Anak buah punya motor itu pun terjatuh. Bikin malu betul tau. Ndak pandai naik motor, mau naik motor. Nasib lah di kampung, orang ndak kenal. Alright, okay, sekarang kita mau masuk kau punya branding sudah ni. Custom culture. Macam mana kau bawa ini custom culture daripada zero sampailah kejadian di KB baru-baru ni. Tapi belum cerita pasal KB, maksud aku proses kata dari starting zero to custom culture. Macam mana kau dapat nama custom culture? Selepas 2018 Jiwaku Doroda sudah create something new lah, macam kita mau buat event nih. So pertama tu kita idolkan Arrowspeed lah. Atau Arrowspeed ya. So Arrowspeed tu kira macam kami punya yang banyak membantu lah dalam banyak saya punya event-event kan. So saya tertarik dengan dorong punya konsep yang kita kumpulkan semua entusias motor-motor custom, motor-motor klasik, kereta, and then hobi lah semua sekali dalam tu kan. So macam pergi tahun 2018 tu
pergi melawat macam speechless lah, duduk. Macam baru masuk pintu dia 20 minit relax lagi. Loading lagi. Apa mau buatnya macam belum pernah lagi di KK saya tengok ada. Yes. Bukan maksudnya memperkecilkan yang lain, tapi yang berkonsepkan yang saya minat lah. Macam itu kan saya minat, lebih kepada custom klasik semua. Kereta old school, motor old school. Saya bilang kalau kita boleh buat KK kan cun. Jadi banyaklah buka-buka research pasal custom culture, apa maksud custom culture sebenarnya. And then kenapa dia di Kota Kinabalu, sebab saya mau buat di Kota Kinabalu. Jadi saya tidak mau ambil nama yang besar-besar lah. Macam Sabah begitu saya rasa besar pasal saya ni insan kecil ya. Betul. Saya mau hantam di KK saja. Jadi itulah namanya custom culture Kota Kinabalu. Oh, okey. Bermana kau pergilah tengok tu atau speed tu kau sendiri pergi invest di sana lah. Ya betul. Kalau mau dijadikan cerita bang, 2018 saya pergi bertanding di Brunei Custom Show. Oh ya, aku ada event, nampak. Aku ada nampak tu yang dalam satu gudang tu kan motor-motor orang sana berparking tu. Ya. Ya. Aku ada nampak yang tu. Itu first saya bertanding di sana, tapi kalah lah. Oh, ada kisah. Yang penting kau join pun kira power saja tu. Bukan senang-senang mau join tu. Kalah tapi balik ada ilmu lah saya bawa. Itu yang jadi balik tu saya jumpa lagi dengan satu brother ni, antara orang kuat di belakang saya. Okey, mungkin dia tak mau disebut namanya lah. Because memang abang ni memang saya respect juga. Dia jenis dia mau ajar orang tapi dia tak boleh cerita. Jadi mau nak mau dia kena bawa. So saya pergi Aerospeed dulu first step. Saya pergi Aerospeed first step, belajar. Terus tu second round saya kena bawa pergi event di Yogyakarta. Custom Fest namanya. Sama pernah cerita Custom kita. Fest. Sama pernah cerita kita ni. Sampai di Custom Fest bang, the next year dia saya pergi BBQ ride di Bandung. Pergi lagi. Last kali saya pergi Thailand lah. Saya pergi Bangkok Custom Show lah begitu, lebih kurang nama dia. Sendirilah kau sendiri pergi. Dengan abang tu. Oh dengan iyalah maksud aku kau dari KK kau sendirilah. Iya betul. Yang berada tu dia memang orang sendiri. Dia orang Miri tapi Di ada Semenanjung. family di Senakan lah. Oh di Senakan. Dia orang Miri. Jadi kamu dua orang pergi yang di Bandung, di Thailand. Di Bandung saya sama Silan bang. Lan Kali sama Silan. Lan Slankers. Woi, dia tetamu aku bulan depan. Nanti aku banyak kamu kurik sama dia tu. Dialah yang orang bilang sama-sama dengan dia. Jadi kompas di sana Silan lah kan. Dia tahu selok belok sana. Nanti abang ceritalah dengan dia. Dia tahu pun kami kena buang je kena sidai je bang. Yalah sebab dia masuk dalam bidang kaos. Jadi dia kena masuk di kawasan-kawasan kaos. Aku tahu tu cerita-cerita dia tu. Banyak belajar di sana lah bang. Yes. Jadi terlampau terujanya tu bang. 2019 bulan 9. Sekali dengan Gentleman's Ride ni lah saya buat satu event, nama dia Custom Culture Kota Kinabalu yang pertama 4K. Di mana? Venue tu di mana? Di Oceanus bang. Oceanus. Di di parking tu lah. Ya betul di parking. Tu kau stand alone lah, tiada collaborate dengan mana-mana community. Stand alone. Bukan tidak collaborate, ada. Cuma yang untuk setup custom culture saya sendirilah. Kau sendirilah. Kalau yang saya masuk masa tu slot in, tattoo, airbrush, bundle dengan brother Albar. Albar ke. Lepas tu vendor makanan, Beyblade masa tu trend. Skateboard nak dapat masa tu pasal kena buat mini ramp, saya tidak budget. Jadi yang ada waktu itulah. 2 hari tu event tu. 2019 bulan 9 Oceanus. Di situlah titik tolak dia kau punya keterujaan daripada Endon ke Thailand. Di situlah memuncakkan. Tapi banyak juga saya realize lah 2019 tu banyak yang kita realize yang untuk scene di Sabah ni kita kena create more create more minat dulu. Baru kita boleh buat benda. Awareness tu paling penting. Orang dah tahu, kita saja tahu, orang lain kena tahu. Orang dah bersedia bang. Macam orang datang bertanding, kenapa event ni begini ya? Kenapa dia begini-begini saya dia punya hadiah ni ya? Macam orang bilang, janganlah kita join lagi lah lain kali. So saya realize banyak benda begitulah time 2019 tu.
So 2020 kita pandemik kan. Tapi saya sempat buat satu event pusing satu Sabah namanya Biasa Merana. Biasa merana. Ya. Aku ingat yang abang jarang pulang. Tapi power bro, memang power. Cerita kita sama. Memang macam aku sendiri pun kalau kau maklum aku buat BMF pun ID tu dari KL juga. Aku invest duit simpanan pergi KL belajar sama member. Belajar tau, dia pun terkejut bilang masa belajar jadi cikgu kan jadi tapi kita pergi sana invest minat lah. Jadi sampai buat di sini ni apabila masuk ke konsep yang melibatkan band, habis itu quality, ada member dari Tawau ni bawa lagi pergi Jakarta, pergi Bandung, pergi Tangerang, tengok macam mana community di sana buat muzik, buat festival. Memang kita jauh. Tapi semangat tu membara, tapi bila fikir kau mau bawa pergi Sabah bukan senang. Dia punya halangan dia, bukan setakat bambu. Stainless steel bakal mau langgar ni. Kau mau kasih bagi tahu orang guna pakai stainless steel, jangan sudah pakai bambu-bambu ni, mau buat pagar ni. Saya lupa lagi bang, yang 2019 pula ada band pula. Time tu sudah masuk. Ya, kalau aku nak silap Boyle ada main, dorang si Meteocrates, Jetros. Ya. Departure. Banyak lah bang, kalau saya sebut orang semua, saya banyak berhutang budi dengan dia orang lah. Sebab because waktu tu saya tidak apa-apa bang. Maksudnya saya belum ada brand, belum ada orang bilang tak kenal lah siapa saya, tapi orang masih mau main lagi lah. Sebab itulah. Asal orang ingat mungkin custom culture ni, bagus nih event nih, tahu-tahu datang, begini saja. Aku ada pergi, aku tengok sebab dia berkelompok kan, kau minat muzik kau pergi sebelah sini, kau tengok motor-motor kau sebelah sini, kau mau tengok bandel sebelah sini. Ya, time tu aku pergi aku sama family aku tu pergi tu. Tapi tidak dapat round semua lah, sebab besar betul, luas betul parking sana tu. Tapi memang overall memang event tu antara event yang pemecah tradisi di mana kau berani buat di Oceanus ni bukan sembarang tempat. Antuk pun susah mau pergi sana, tidak berani pergi sana. Tempat tu memang mati, memang susah mau pull crowd pergi situ. Kan? Cakap pasal hantu bang, betul-betul berhantu tempat tu. Pasal wayar, pasal karan pun saya bergaduh juga sama orang tu. Biasa. Itulah dalam jawapannya kan kenapa masuk dalam dunia event kan, kalau ndak berani benda Betul. Yang kau bodoh mau ikut kenapa? Bagus kau duduk diam di rumah. Layan lah hobi kau sendiri. Sendiri ya. Tapi kita minat, jadi kita mau involve dengan community yang lain. Sebab kita mau tambah kawan, bukan mau tambah lawan, tambah kawan. Kan itu dia punya point dia. Bukan kita bilang kita memandai-mandai, tapi kita mau kasih hidup bah. Kita mau jadi macam di sana, tapi biarpun tidak sehebat sana, sebab iyalah sana sudah berapa belas tahun dorang sudah bikin. Di kita di sini, community inilah kena struggle, kena survive, biarpun tiada. Aku yakin memang kurang funding dana daripada pihak-pihak tertentu, tapi kau tetap on, kan? Tiada bang. Kan? Jujur saya cakap tiada sponsor dari mana-mana, duit pocket sendiri dan juga beberapa yang orang bilang close friend lah. Itulah. And then kita generate income pun, bukan generate income lah kita panggil, generate cost ataupun modal daripada yuran yang orang bayar. Betul. Dia bilang jual baju, apabila kita jual baju sampai 60 50 orang bilang, dia terus kali tu 60 kali 500, banyaknya dia untung. Dia bilang, Budin ya tahu, itu pusing balik sewa tempat, sewa instrumen, sewa itu, sewa ini kan. Carilah baju yang orang bilang pakai Gildan, pakai FOTL, kau beli harga modal dia di bawah RM30. Tidak ada. Cari kalau ada. Tidak ada. Kalau ada pun kau mesti mau print 500 pieces dan ke atas. Betul. Kau print dari Indon pun sama juga tu. Biarpun orang custom orang punya kain tetap sama juga tu. Mesti quantity yang cukup banyak tu kalau kau nak buat hantar di sana. Tapi itu sajalah, kita tidak boleh terlampau sebagai event organizer ni kita tidak boleh terlampau macam macam kita bilang kita mau menyalahkan orang sekeliling, tetapi itu sebab kita kena telan saja bulat-bulat sebab kita yang mau benda tu kan, kita yang mau buat benda tu. Lebih-lebih kurang je jalan cerita kita ni kan. Jadi daripada 2018 kau punya starting branding kau di Oceanus, kau boleh time tu kalau kau boleh buat anggaran berapa ribu orang datang situ. Bukan yang maksud aku yang kau boleh anggaran ada sampai 3,000, 5,000. Bukan yang stay lah, mungkin dalam 2 hari lah begitu. Anggaran mungkinlah dalam 2,000 atau 3,000. Sebab 3, kebetulan waktu itu ada event yang berlaku serentak lah, yang event besar di KK. Jadi orang ramai dari macam Tawau lah Datu, orang turun untuk tengok event tu. Jadi mungkin orang sudah lalu sana.
orang singgah lagi tempat saya. Hmm, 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 hmm. Mungkin next time kita boleh combine ni kan semua organizer di Sabah ni. Okay, kau bagian motor kau handle, ini bagian kereta ini handle, ini bundle ini barang makanan ini. Jadi tengok macam mana skala dia. Barulah festival betul-betul kan. Tapi tu level-level student likas sudah. Dah sudah bilang yang malu. SICC bang. SICC bang Am. 70,000 jo satu hari, 100,000 jo. Itu kalau kau dapat. Aku ada beberapa kertas kerja yang memang ke arah profesional lah untuk masuk di situ. Tapi aku rasa aku tutup saya lah. Bagus aku terus terang cuci tangan terus lah. Jangan lagi lah buat benda-benda. Bagi peluang sama orang-orang baru yang idea-idea baru ni. Alright, so kita akan teruskan dengan kau punya event yang baru-baru ni di KB. Dan aku rasa ini soalan yang aku mau tahu jawapan dia. Kenapa daripada Kimanis pindah pergi KB? Padahal di Kimanis tu sudah push habis-habisan. Band pun sudah budi share out. Okay, di Kimanis yalah Kimanis lah tu kan, dia yang first venue tu. Top tak sampai seminggu kali lagi, tak sampai 2 minggu pop sudah pergi KB. Mungkin kau boleh kongsi sempat lah 3 minggu atau sebulan lah saya lebih kurang sebulan. Padahal dalam 3-4 bulan tu memang shout out sudah, memang Kimanis sudah tu kan. Apa case tu bro? Kalau kau rasa boleh dikongsi lah. Boleh kongsi tapi mungkin tersirat sedikit lah. Ada kesan yang rasa kesesuaian lah, yang ikut kesesuaian lah. Pertama sekali masa kami deal tu tempat memang cun, and then the owner pun okay, and then bila kami sudah berjumpa pihak authority lah, pihak berkewajipan, ada masalah di situlah. Okay, macam di seluruh Sabah waktu dan ketika itu kita dalam fasa 3 sudah. Fasa 3 kan fasa 4? Fasa 4. Pandemik masih kita di pandemik. Okay. Tapi di kawasan Papar masih lagi dalam fasa 3. Jadi boleh dikatakan alasan yang paling kuat kita masih dalam era pandemik itulah, masih lagi yang kes-kes tinggi setiap hari, kes-kes tinggi lah kan. Sekiranya pun kalau dia ubah ke dia berubah ke fasa 4, mungkin pihak berkuasa pun tidak orang bilang tidak berani untuk bagi kita tempat lah. Okay. Sebab nama event pun dia party bang. Iya. Memang berkumpul orang kan. Yalah time-time tu kan. And then kalau dia bilang kalau orang boleh luluskan pun bersyarat, di mana dia tetapkan syarat kalau kita start jam 5 pagi, dia cuma boleh bagi kita sampai 6 petang. Tak boleh stay sana lah. Tapi saya sudah committed mau bagi saya punya band main 2 hari. Malam tu pun kita jalan. And then untuk orang bilang jaga kita punya band lah. Pasal band lama sudah tak perform. Jadi tak ideal lah kalau macam orang datang camping pukul 6 petang disuruh balik, besok pasang balik kanopi. Apa itu kan padahal. Tak ideal lah bagi saya. Macam logik lah. Misalkan orang pula ni. Even though dekat, tapi masalahnya begitu kita susah lah. Tapi itu venue milik persendirian kah itu venue tu? Ya betul, milik persendirian. Itu senang kau akses kan. Mula-mula aku dapat itu poster. Siapa? Aku tak tahu itu benda. Cuma orang bilang, bro, ada event di Kimanis ni. Ini kau punya daerah ni. Best ni aku bilang kan. Sekali tengok, dekat Siring Laut lagi ni. Tak pernah aku tahu di sini ni boleh masuk kereta sampai dalam sana tu kan. Memang happening. Itu nama dia beach party bang. Ya, memang juga happening ni tahu pulang. Aku bilang dah lari boleh stay ni, bawa family lepak-lepak sana. Biarpun kau tak stay sana kan, at least kau jalan-jalan lah siring-siring pantai. Ada muzik-muzik. Terus saya dengar begitu kan bang, macam yang dia bilang nanti ramai orang datang nih. Jadi menambahkan lagi kerisauan diri nih yang kalau ramai orang datang, masalah kita nih. Pasal tempat tu tidak sangat luas lah. Iyalah. Dia terus di Anjung dia terus di Tanjung, di ujung sekali. And then kalau air pasang memang kau tidak ada tempat untuk berdiri untuk tengok. Jadi kalau kau bawa family memang tidak berapa lah, tapi should be okay lagi lah tempat tu. And then dengan dia punya facility yang dia bagi, dia puas hati lah di sana. Sayangan. Okay, dalam masa apabila sudah dapat keputusan yang kamu mau pindah, kenapa kau pilih di KB? Tidak di tempat lain? Okay. So di pantai-pantai di seluruh area dekat kita ni lah, macam Kota Kinabalu kan, saya dapati macam kalau kita pergi area Tanjung Aru memang sangat susah kau akan dapat permit. Betul. Sangat susah. Pasal itu memang kunjungan orang Pak. And then untuk membantu sektor ekonomi di Kota Belud juga kan, pasal kita tahu pandemik ni semua orang terkesan. Ya, terkesan betul. And then salah satu yang bikin saya trigger mau buat di Kota Belud tu di Sunset.
Oh, sunset. Sunset dia power bang. Pasal saya pernah ada pengalaman bawa orang Korea kan pergi. Memang yang kau pun speechless orang sama. Ngam-ngam matahari terjatuh di situ lah tuh, di sana dia tuh. Dia Iya. Terus pergilah lawat-lawat dulu. Oke, kita pergi Riki lo tempat nih. Pergi jalan, tengok, jumpa. ngam-ngam Jumpa sunset. satu ya Datuk owner tanah tu lah. Ah, Datuk tu dia bilang kami tidak masalah kalau mau buat, tapi kita kena bincang harga semualah. ah. So kami tengok dia punya facility, ada beberapa yang kami perlu tambah lah. Tapi kalau mau dibandingkan dengan di Kimanis, lebih luas lagi di KB ni, dan dia private area, dia ada pagar dia sendiri, dia ada yang kita boleh kontrol kita punya jumlah orang masuk. Ya, aku nampak tuh ada dia punya lorong kamu bikin, habis itu ada entrance dia terus Iya. gitu kan. Ya, Dia bukan macam kau boleh datang dari sebelah sana, dia ada dia punya dah tidak boleh. One way in, one way out. one in, one way in, one way out. Ah. Okay. Oh, itu pula case dia. Memang Ya. oleh kerana tengok sunset, dia terus kamu dapat idea untuk buat di KB itulah. Dan owner tu Iya, pun betul. memang bersetuju lah idea tu. Pemilik Iya, dia betul, tu. bang. Sewa dia macam mana bro? Keras juga kah ataupun boleh di soalannya boleh Ya, betul dirundingkan? dapat. Boleh dirundingkan? Untuk makluman semua orang lah. Sebab kan saya kenakan charge kepada orang yang masuk. Memang Ini patut first lah time event saya masuk, saya bayar, saya bagi orang saya minta orang bayar untuk masuk kan, first time saya buat. Sebab untuk tanggung kos dia lah Betul, masuk ke dalam. betul. Dan secara tidak langsung kita mau tapis pada orang yang betul-betul mau Minat. join the event, saya datang. Yes. Minat. Habis kalau kita nanti orang lain boleh masuk, nanti polis kita mau apa, saya tidak salahkan polis, tapi nanti jadi isu lah di situ Yes. kan. Jadi kita bagi mengelak, saya buat bayaran, and then dia punya untuk kita timbang tara lah. Nah, dari Kimanis dengan KB dia punya sewa itu 2 kali ganda lah di KB. No, 2 kali ganda. 2 kali ganda, dan facility kami kena top up. Macam contoh tangki air, dorang tak cukup, kami kena bawa 2 tangki air dari KK, dan genset lah saya kena sewa. Itu yang Kalau kita mau 3 phase kan. 3 phase, yes. Cuma aku memang kalau ada lah 2-3 orang yang close, dia bilang, bro, dia bilang sound system sana memang padu. Aku tengok sudah barang tu, aku tahu siapa punya PA system sudah. Aku bilang kalau ini lagi kena komplain memang susah lah, aku bilang. Aku sendiri pernah rasa itu benda-benda tu mustahil kena komplain. Betul-betul lah. Terima kasih lah brother Hairul. Dia memang Betul, kita betul tahu lah. sudah kalau dia datang saja dia bilang, "Long, aku tahu sudah barang apa kau mau." Oke, mantap. Terus yang kita pun dengan happy dengan So pekerjaannya kita lagi yang kita memang tak payah gila-gila. bingung lah kan. Kita bilang okay berat, aku mau kau tahu sudah barang, okay bagi mana beritahu, okay ini stage kamu pandai-pandai lah kau. Ini PowerPoint kamu pandai-pandai lah. Tahu lah dia tu. Orang-orang Siap yang dia marah lagi. Kenapa kau nak bagi tahu? Kalau nak cukup pentas, kami banyak pentas bah, dia bilang. Oh, Dorang ada tu, dorang cukup. Tapi itulah kadang-kadang Hairul ni kadang-kadang yang dia bagi tu kita pun sebab salah tau. Wah, lebih-lebih wah dia bagi ni. Lebih-lebih wah dia bagi. Tapi iyalah itu pengalaman kita lah kan, close dengan kawan-kawan. Kadang-kadang harga tu bukan bilang harga keuntungan, harga lebih support each others bah. Dia bukan bilang dapat free, dia tidak. Dia bukan kada keuntungan, dia untuk cover kru punya makan, untuk technical sekiranya ada blow waktu tu, kalau ada masalah-masalah teknikal, itulah dia punya cost tu. Untung-untung dia pun mungkin tak juga bilang besar. Janganlah perlu orang query kan. Biasanya orang yang datang ni dia terus wah ya untung, dia terus calculator, dah ampun. Kalau yang sewa-sewa booth lagi ni, kalau yang dia terus kira canopy, oh ini untung dorong ni. Hui, masuk ambil tiket lagi dia bilang. Nah, yang tidak punya pemikiran. Adalah mungkin tak semua kan, tapi mesti ada benda-benda begitu tu. Dan okey, soalan aku yang seterusnya. Tetamu kamu ada special tau. Seorang YouTuber yang sudah tidak asing lagi. Macam mana kau boleh dapat member tu? Macam mana kau boleh dapat member tu? pun panjang cerita dia. okey. Tapi bolehlah kita kongsi sikit-sikit lah. Masa tahun 2018 saya pergi Aerospeed. Okey. Saya belum berapa rapat lagi lah dengan tim-tim Aerospeed ni. Tapi 2019 bulan 3 saya dah buat lomba pantai kali kedua di Pantai Kinarut. Okey. Abang tahu yang pantai yang ada apa tu? Hotel Samsung yang orang Korea punya tu. Oh yang yang kena bakar kena bakar. Ya Dah tinggal tu sekarang. turun melinsong tu kan sebelah kiri. Ya, okey. ada Ya, orang tinggal ya. situ. Yo saya buat di sana. Oh, boleh masuk pula sana tu ha? Ya,
Saya buat surat sama polis pun bagi kebenaran. Saya buat dengan majlis daerah pun bagi kebenaran. Jadi kami buat lomba pantai yang kedua. Dari situlah. Oh, lomba pantai kedua nih. Abang yang saya cakapkan tadi itu, yang maksudkan tadi itu, dia memang rapat dengan Arospid lah. And then dia bawa Arospid datang. Waktu itu macam kira family day lah, Arospid di Sabah. Okay. So dorang datang pergi Sabah, tujuh orang dorang waktu itu datang pergi Sabah, bercuti, berkenal lah sudah. Okay, berkenal rapat, tidak dia too close lah, but kawan lah. Terconnect dari situ lah. Ya, lepas tu ada event di Semenanjung selepas itu bang, nama dia Cabuk Habuk bang. Cabuk Habuk. Ya, Cabuk Habuk ni dia lumba hutan bang, lumba dalam hutan. Lepas tu ada camping, ada band, ada macam-macam lah di dalam dia. Jadi mau dijadikan cerita, saya kenal dengan brother tu, si Pauon, si siapa namanya? Naim. Naim ya. Naim, nama aku Naim. Naim, kenal dengan dia waktu itu, dia pun ada buat interview dengan saya beberapa minit begitu. Lepas tu bila buat event yang ini nih, try lah mau panggil orang close friend dulu lah, kita panggil kan. Betul. Yang kita kenal dulu. Jadi saya panggil lah Arospid, saya panggil Rusty Factory, saya panggil FNG. Ini semua kawan-kawan nih yang pergi cabuk-cabuk hari itu. Yang sama-sama ride, sama-sama camping, sama-sama berlumba. Tapi saya ikut berlumba lah waktu itu, moto pun tak steady untuk berlumba di sana. Dari situ dia punya nama dia cukup besar tau. Itu aku tujuh, boleh tahan member nih, panggil member orang-orang yang someone nih, bukan sembarang punya event nih. Sama macam itu aku bilang, perjalanan kau lebih kurang je macam apa yang aku alami sebelum ni. Macam kami dapat rezeki panggil Afrin Shauki, orang pun berfikir sampai orang pihak-pihak media mainstream tanya, berapa ribu lah kau bayar Afrin Shauki, dia bilang. Soalan-soalan yang sepatutnya orang tanya, berapa ribu lah kau bayar, dia bilang. Tapi itu kenangan sudah. Bermana terconnect daripada program dorang Family Day di sini, kenal-kenal dan sekali approach terus dorang datang yang di KB itu. Tidaklah directly dia mau datang, tapi kita bincang-bincang. Yalah, ada dia punya discussion lah, ada dia punya approach dia yang deal dia bawa melawat tempat-tempat sejarah. Bawalah dia. Jadi dia happy lah. Dia bilang aku buat review loh. Aku datang sini aku buat review, aku mau enjoy, dia bilang. That's why lah dia punya kamera jarang tuh bang. Kawan dia yang satu yang tolong rakam. Si Captain Odia nama dia kawan. Itu pun fotografer Chun juga. Memang itu. Kalau di event-event dia yang selalu ambil gambar lah selalu. Dia punya video, dia punya visual pun memang power. Angle pun semua memang detail. Memang yalah, memang itu dia punya makanan dia kan, memang dia punya passion dia. Jadi memang quality dia memang tip top lah. Kita mau komen macam mana lagi kan. Lagi pun nama dia pun, dia cipta nama dia, branding dia pun sendiri memang orang sudah kenal. Biarpun dia starting dari bawah, semua starting dari bawah. Jadi yang penting kita passion kuat, sabar, dan jangan mengharap benda tu boom. Biar boom sendiri. Wah, begitu boleh cerita dia. Dan tercetuslah custom culture di beach party di KB. 2 hari kan? 2 hari. 3 hari lah kira, tapi 2 hari satu setup dia, satu lagi 2 hari itu kita all out kita punya event. So kita kena ubah format nanti lah, pasal tidak sesuai lah dengan situasi kita. Pasal rider dari jauh bang, dari hari Minggu tu sepatutnya orang masih main, band masih main, tapi rider terpaksa balik pasal besok orang kerja. Yes. Itulah aku ada nampak juga, ada yang sudah berbalik, ada yang baru bangun pagi terus gerak. Alamak. Padahal ada lagi band punya slot kan. Sayang. Sepatutnya dia ada besok dia cuti baru best. Yang time cuti tu orang balik kan. Tapi yalah, mungkin keadaan dan juga masa time tu timing tak berapa cun. Tapi at least event tu sukses tau. Bagi aku event tu sukses. Pencetus. Alhamdulillah. Pencetus satu fenomena untuk peminat-peminat sukan custom. Custom. Dan hari raya kami lah nih bang. Hari raya untuk kami lah. Harap hari raya sebelum nih bang. Bukan lagi hari raya. Sekarang hari raya terkejut tu semua sekarang ni. Alright, jadi boleh dikatakan event tu sukses. Adakah benda-benda yang terjadi yang tidak diingini ketika 2 hari tu di situ? Setakat ni tiada lah. Cuma kita buat tu waktu belum lagi 1 April kan. Iyalah, itu saja. Saya agak macam sayangnya kalau lah time tu diumumkan sudah masa endemik kan. 1 April kan. Semua orang menunggu 1 April. Jangan kau mau tunggu 1 April kan. Kau sudah prepare.
Hati pun 2 malam tidur nggak senang bang. Mau tunggu kalau datang kena rush nih mati lagi. Mati lah. Kau bukan beli kontrol orang kan. Biarpun dia sering laut. Nah, biarpun dia sering laut. Baru kena bawa genset lagi tuh. Hujan-hujan lagi tuh upload loading genset. Balik pun hujan-hujan lagi tuh. Aduh, aku bilang kasihan. Itu lagi lah bang. Tayar lagi tercabut bang. Aduh. Nah, itulah struggle ya benda-benda yang melibatkan genset. Pasal itulah aku tak berani juga yang melibatkan genset nih. Bukan murah-murah sewa genset nih. Gara-gara mau dapat refresh nih. Berpikir yang kesian tuh sound system, especially sound system. Kalau kurang saja dia punya watt dia habis lah. Bukan cika-cika-nya barang kau pakai itu. Semua yang branding ke, yang Marshall, yang Hapke semua. Kalau butak Hairul kalau dia blow sana. Grounding bang penting tuh. Dia memang dia particular pasal grounding. Kalau enggak memang shot tuh dia punya device tuh. Iya, semua benda-benda tuh memang yalah. Overall kalau aku tengok yang aku boleh dapatkan feedback member-member semua tiada ada komplain lah dari segi sound. Sebab yalah, kau tapak barang pun semua memang kau sudah tahu siapa punya barang kan. Baru yang run kalau aku tidak silap si Chat sama si Boy kah? Chat sama Boy Ya, kah? betul. Kan? Chat sama Boy. Ya kan? betul. Chat sama Boy. Sebab saya memang bukan background music bang. Memang minat music tapi bukan background music. So Begitu saya yang sesuai lah. Begitu yang sesuai. Bukan saya gitu. Minta Brother Chats dengan Abang Boy Sani lah yang bantu saya untuk tarik pemain band, atur sound system apa semua. So terbuktilah. Saya minta tuh macam bang kalau dapat kita buat begini dalam 10 kah band, 15 kah band. Yang kali keluar nama kali keluar nama 20 bang. Sebab 2 tahun baru orang bitin dan next stage. Gila. Betul lah. Kali 20 kita sudah janji, kita sudah committed, kita go saja. Kita go. Itulah dia punya hasil tuh. Dan saya berterima kasih lah kepada semua band. Tiada satu pun yang tertinggal. Melody Chain kah, Petualang kah, apa semua itulah. Kalau saya mau sebut 20-20 sini, mungkin kalau ada list saya boleh sebut lah. Kan. Terima kasih Brother Chess juga, Abang Boy last minute dia tarik diri because ada masalah macam bukan masalah lah, ada komitmen lain lah. Ya, ada komitmen yang lebih penting lah. Tapi chat ada sana, smooth jalan. Airul punya kru pun barang pun semua ada sana. Dia sofa memang power lah, memang power. Cuma ya lah mungkin timing ada yang balik awal. Kita nak boleh larang kan sebab orang bekerja. Besok dia orang kerja. Jadi dia kena ride so take time tu biarpun kau bilang KB bukan lagi satu dia orang bayar bang. Iya, itulah. Jadi it's up to you lah, you mau balik. But thank you for coming. Next year kita kalau buat lagi please come again lah. Itu saya punya saranan. Ya, boleh insyaallah tahun depan kena plan awal-awal 6 bulan. Kau tahu sudah keluar date, keluar venue jadi orang ready. Kita mau benda-benda ni jadi dia macam tu apa ni Rainforest yang di Sarawak tu kan. Kalau macam di Endon tu dia macam drum festival, metal fest. Jadi dia 1 tahun punya planning memang sudah plan awal-awal lah. Tapi saya bang macam tahun depan lah yang custom beach party mungkin saya akan hold dulu. Saya akan buat satu event lagi khas untuk custom juga, cuma dia tidak bertemakan beach race lah. Kita ubah lagi sedikit konsep supaya orang tidak bosan bang. Betul. Kalau beach race bukan semua orang main lumba, bukan semua orang. Tapi konsepnya tetap sama, cuma dia bukan di pantai. Nice. Tahun depan planning bulan berapa? Bulan 9 bang. Bulan 9, wah 1 jam. Bulan 9 ni memang orang favorite pilih ya bulan 9 kan. Aku pun pilih bulan 9 adalah. Bulan 3 dah boleh bang. Bulan 3 puasa bang. Iya kah? Tahun depan bulan 3 kah puasa? Baru-baru ni kan saya pilih ni tarikh yang hari tu, yang di KB tu. Gara-gara 1 minggu sebelum puasa. Oh iya pula, betul. Jadi kalau kita buat bulan 3 yang sama juga bang, memang puasa. Puasa jauh di sana baru lah. Baru kau sahur sama sungkai di laut, di sungai. Baru Kalau orang datang bang, kalau orang tak datang. Tidak apa, insyaAllah. Yang penting kita yakin dengan produk kita, apa yang kita janjikan yang unik, fresh, bukan yang konsep-konsep lama-lama. Kita mau kita tarik benda yang fresh biar orang, yalah supaya orang tahu itu produk, itu brand, kan? Dia benda-benda yang baru. Bulan 9 lah. Bulan 9. Insyaallah. 9 tahun depan 2023. Ngam. Nice. Bagus tuh. Woi, sudah mau 1 jam sudah kan kau tengok nah. Baru bercerita begini belum cerita kedai kopi. Sekarang sudah lahir kita. Minum dulu. Kau mau vape dulu, blow dulu. Alhamdulillah.
Okey, itu serba sedikit perjalanan dan juga yang terbaru iaitu custom culture beach party daripada Kimanis pindah pergi KB atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. Dan itu adalah fasa-fasa terakhir ketika perubahan daripada pandemik kepada endemik. Jadi memang tak boleh lari. Kena ikut SOP dan kena siap sedia sekiranya ada benda-benda yang kita tak mungkin terlampau ramai orang datang, kita pun tak boleh kontrol kan sebab membayar. Okey, anggaran yang kau boleh rasa lah yang datang time tu berapa kalau kau boleh kongsi tiket jumlah pengunjung. Jumlah pengunjung beginilah bang, kita ambil anggaran kasar. Anggaran kasar ya. Saya tidak estimate begitu banyak lah. Untuk band saja dia ada 20 band. Satu band kita ambil 5 orang lah satu band. Okey. 5 kali 20 berapa 100 player sudah. 100. Lepas tu rider saya mungkin dalam 100 juga. 100, 200. Campus dalam 20, 30. Dalam 300 lah anggaran begitu. 300. Iya. 300 orang lah, 300 orang. Ya. Itu satu jumlah yang cukup besar juga tu untuk yang benda-benda ni. Dia sebab dia masih fasa pandemik. Kalau dia sudah open macam sekarang ni, aku rasa mungkin dekat 1K ada berkampung situ tu, camping situ tu. Kan? Ya. And then itu pun planning dia bulan 9 tahun 2021. Lepas tu saya round pergi Tawau, Sandakan semua dalam bulan 1 sampai bulan 2 kah. Oh. Announcing tu bulan 12 bang. Yang announcing untuk saya mau buat custom beach party tu bulan 12 waktu Sabah Old School Annual Gathering. Okey. Jadi 3 bulan je lah preparation. Kira begitu saya okey lah bagi Alhamdulillah. Yang 3 bulan. Ya. Macam mana kamu punya di sana? Stok makanan semua memang cukup lah. Tak ada lagi keluar mencari barang-barang. Memang untuk event organizer kami cukup lah. Because kami pun memang committed dengan yang vendor makanan. Macam vendor makanan tak ramai masuk tu bang. Tak banyak. Macam ada tiga sajalah begitu. Yang lain tu orang kampung yang berjual. Alhamdulillah. Ada juga dorang dapat dorang dapat generate income dari situ tu. Dapat jauh-jauh. Jadi yang tiga vendor ni inilah kami order makan kami untuk organizer. Tapi kalau macam yang campus kan dorang memang biasa bang. Memang biasa sudah. Ada yang bawa sendiri, ada yang BBQ sendiri. Itu yang dorang mau kan, benda-benda begitu yang dorang mau. Mau dapur-dapur yang buka pasang terus masak Maggi je, buat kopi santai-santai je. Nah, itu saja. Bukan kau mau melantak betul-betul. Kita mau momen tu saja. Kita mau momen tu. Sebab momen tu bukan senang kau mendapat. Kena ada muzik-muzik lagi. Habis tu kau tengok motor lagi kan. Itulah yang sebenarnya dia punya point dia. Memang best lah, memang best. Kau salah satu organizer yang aku rasa kena konsisten dalam 3 ataupun 5 tahun lagi. Jangan lupa kau pencen. Kalau kamu kau pencen 2030. Tapi astaga lupa aku. Kau sudah ada family ke bro? Belum? Sudah. Sudah ada family. Jadi macam mana? Family kau okey ya? Biasalah bang. Kalau kan kita yang beli beras. Jangan kau begitu. Aku nak bercakap begitu sama bini aku. Siap aku. Tak apa bang. Itulah diberi kelebihan lah. Bersesuaian dengan masa yang saya perlukan untuk membuat event. Tidak masalah lah. Family kau ikut time tu enggak? Kau je? Dorang stay di rumah lah. Okay. Nice. Sebab confirm tidak akan terlayan punya. Betul lah. Ya. Kalau dorang minat. Jadi daripada buang muka, daripada tidak ngam, bagus. Yes. Stay at home lah. Di rumah kan. Lagipun bukan dorang punya minat lain lah. Kalau minat yang sama kan. Kalau minat yang sama kuat, tidak masalah. Boleh bawa dorang sekali di sana. Nasib time tu enggak hujan kan? Hujan ke juga? Tidak bang. Yang hari Ahad selepas last band main baru hujan. Itu aku nampak yang ada video dorang loading barang pergi lori hujan tu. Aduh, aku bilang kesiannya bertutup canvas. Tapi memang begitulah lumrah event ni kan. Memang begitulah lumrah event. Hari sebelum ada hujan juga. Cuma tak tahu lah macam mungkin ada dukun kamu bawa ni yang pakai kelapa ni kali ni. Kayak bilang minta-minta lah jangan hujan. Pasal sana kan dia belum ada tar lagi. Ya dia masih lagi jalan-jalan kampung. So, kalau enggak memang siapa yang bawa My Villa World mati menangis. Tapi syukurlah enggak jauh berapa. Enggak jauh berapa. Alhamdulillah. Memang nasib berpihak kepada kamu lah. Itulah cuaca ni memang kena tekankan juga. Macam kita organizer ni hari-hari tengok cuaca. Okey, ramalan okey. Time-time esok, mendung, matain aja mendung.
yang satu case lagi masa saya buat team building dengan saya punya kru. Team building seminggu sebelum, 2 minggu sebelum. 2 minggu sebelum dengan saya punya kru, air surut bang. Noh. Air surut cantik, pasal kita boleh lompat motor, Iyalah. lompat pantai. Sekali Tapi sekali hari event, air pasang bang. Oh, kau Padahal dapat. kita tengok, Kau dapat. tarik Kau sudah. tiada sicat kah? Kau tidak pakai sicat? Ada sicat? Tengok, Tengok mana sicat. ada nih, oke nih, masih minggu depan kita masih oke lagi nih konon. Dia datang naik hujan, naik air, tapi masih lagi lah boleh, pasal dia punya pantai itu luas kan, masih boleh lagi lah. Itu kalau kau yang melibatkan pantai, kau kena ada satu FC chat nama dia. Di situ kau boleh tengok pasang surut. Dia memang actual tuh. Sebab ni Jabatan Laut akan pakai itu benda. Jadi dong boleh tahu time pasang surut dia. Time apa tengok bulan apa semua tu. Satu pengalaman perkongsian yang aku rasa siapa yang tengok ni memang boleh dapat lah. Apa yang dorang mau tahu memang ada sedikit sebanyak dorang boleh tahu lah dalam episod kali ini. Di mana episod terakhir untuk tema event organizer. Jadi alhamdulillah aku rasa masa-masa kita ni pun sudah sampai sini ni. Aku rasa ujung-ujung aku pun mostly aku punya podcast aku tidak ada sediakan soalan tahu. Apa yang terlintas itulah aku tanya. Sebab orang-orang yang aku invite ni memang banyak aku mau tanya, tapi tiada aku ready soalan tu. Tapi semuanya based on macam mana dia boleh bikin lah, macam mana dia sukses, macam mana itu, macam mana ini. Tiada soalan-soalan bocor. Memang ini malam tu juga kau tahu soalan dia. Okay bro, mungkin sebelum kita ending segmen ni, mungkin kau mau say thank you kepada pihak-pihak yang mungkin terlepas pandang hari tu kah, ataupun kau mau share upcoming event kah. Inilah masa dia bro. Oke, pertama sekali ucapan terima kasih pada Bro Langau lah. Sama-sama, no problem. Saya. And then tu saya punya funder yang bagi dana untuk buat event. And then kepada saya punya nama tim ni bang, yang in charge di belakang saya lah. Nama dia Bukan Kawanku. Bukan kawanmu bukan kawanmu, bukan kawanku. Itu nama tim Kira nama community lah, nama community saya. Nama community. Macam kira event organizer ni di belakangnya Bukan Kawanku. Okay. So ada 6 orang kami di dalam ni yang berurusan pasal custom culture punya event yang baru-baru ni lah. Backbone lah, 5 orang ada juga backbone ni. Ya, 5 orang. And then ada juga lagi saya punya staff yang kru yang hari itu 30 orang yang saya juga terima kasih kepada orang lah. Tapi sebelum tu Bukan Kawanku dulu. Yang pertama saya punya brother Adli. Saudara Adli Zulhilmi. And then kedua Jobet, Burger Bakar. Joe Burger. Okay. Jobet, si Mel lirik kereta tu. Si Saman punya wife. Okay. Ya betul, si Mel. Lance Lankers. Dengan si Purnomo ni lah, saya punya orang ice cream kita panggil. Okay. So 5 ni adalah admin lah kira, macam yang membantu saya dalam event kali ni. So yang kali ni saya buat yang di KB ni kira structured sikit, tidak sudah jalan sendiri sana, lari sana saya sendiri. So this time around ada orang di bawah saya yang tolong buat ini, tolong buat ini. Jadi ada orang yang siran lah. So saya terima kasih dengan dia orang. And then terima kasih juga kepada semua saya punya kru. Okay, to be honest bang, dorang ni saya tidak bayar dorang, tapi saya bersediakan macam merchandise lah untuk dorang. And then team building kita support dorang dari segi BBQ, dari makanan, itu sajalah. Tapi experience tu kita bagi. Pengalaman, betul. Experience kita bagi, pengalaman dia. So kami sangat-sangat terbuka sekiranya ada orang-orang di luar sana yang mau buat event yang sama seperti saya ni, dipersilakan. Sekiranya ingin berkolaborasi, kita mau juga sama-sama. Pasal benda ni macam saya cakap tadi, dalam 100% orang main moto cuma 10 je lah, itu pun paling ramai lah, 10% saja yang main moto custom. So saya semua perjuangkan moto-moto custom ni lah. Kan pasal tidak ada hari raya dia sendiri bah. Betul. So inilah. Selain daripada moto custom banyak juga lah macam band, macam kereta. Itu dia punya sampingan lah, sampingan. Yang dia punya. Selepas daripada itu kru yang ini pun kita mau address juga rider-rider yang datang jauh dari Tawau, dari Keningau, Sandakan, Lahadatu, mana lagi, Sepitang, Beaufort, Labuan, Papar, semua daerah di Sabah ni rata-rata yang kami pergi melawat diorang untuk menjemput diorang ni datang, turun semuanya.
So saya berterima kasih, saya jujurlah dengan tulus hati ini kan berterima kasih sangat-sangat dengan dorang. Tanpa ada dorang, saya rasa event itu tidak akan berlangsung dengan jayanya lah. Kan pasal dorang lah, saya ada semangat untuk buat nih program. Fuh. Lepas tu rider, sponsor, kalau ada yang ada sponsor yang kita nak nampak lah. Okay, contohnya mungkin untuk pergi event saya ni dia ada sponsor orang-orang lain untuk datang. Itu pun kita ambil peduli lah. Pasal saya tahu mungkin dia tak dapat datang tapi orang lain boleh datang bagi pihak dia. Ramai tu ada, aku sudah wakilkan si Anu ni, aku dah tahu ya. So, terima kasih pada itulah. Band, okay, tidak lupa band macam saya cakap tadi 20 band, 21 band. Ramai. And then ada satu DJ spinner, Alip Zain. Itu pun antara orang yang banyak support lah, kita panggil datang. Okay, Alif Zain, siapa lagi ya? Badan-badan berkuasa, pihak-pihak berkuasa, Kota Belut, Imanis, Kota Belut, Papar, majlis daerah orang semua. And then jawatan kuasa yang tidak ada sudah sekarang dibansukan sudah. Jawatan kuasa apa kita? Bencana dia panggil. Bencana COVID-19. Oh, okey. Ya, Pak. Dia aktif sampai 31 April Mac saja hari itu bang. 1 hari bulan dia sudah lupus lah. So orang pun banyak juga cuba memahami apa yang saya cuba sampaikan. Kalau tidak kita punya permit tidak lulus. Tak lulus kan. Semua disebabkan oleh orang benda tu lulus. Okey, Ayib pun juga salah satu orang di belakang saya yang banyak buat dari segi macam kalau saya dapat ini kita buat apa. So dia yang banyak tolong juga. Advice. And then Arospeed, Rusty Factory, FNG, Works, Naim, Captain Odia dan juga semua media-media yang banyak sudah lah macam Kopi-Kopi FM. Besar. Ada juga yang bantu pasal dia ada satu orang band dia dari Kopi-Kopi FM lah. Oh, band lagi. Ya, satu band. Satu orang ahli band. CG nama dia. Siapa? EG. AG. Laras. Dia main dengan Laras ke time tu? Tak, dia main dengan band baru. Dia buat band baru. Oh, ya. AG. Okay. Itu mungkin ada lagi yang tertinggal, saya minta maaf. Tapi memang rata-rata untuk event yang hari itulah, Custom Beach Party itu yang datang semua, saya berterima kasih. Tuan Tanah pun, okay. So harap-harap kita boleh lock lah tempat tu dan kita boleh gunakan seterusnya lah. Lock untuk next. Kita lock awal-awal. Jangan kasih chance. Lock dan murah bilang. Roger. Mana tahu insyaAllah lagi besar boleh bawa band-band luar. Siapa tahu boleh bawa Silent Seven di sana, boleh bawa Type X. Mana kita tahu kan. Ada respon, ada feedback daripada luar sana tu. Woi, satu syarat yang cukup aku rasa lepas event tu memang kau tak ada masa, tak sempat tu syarat tu. Memang semua sibuk kan, terlupa. Ada shout out tapi main Facebook sajalah. Tapi kalau Facebook tu mungkin bukan semua orang kan beyond dia punya reach. So di sini saya cerita sekali lagi semualah. Harap-harap semua yang ada. Yalah, dorang tengok lah ini podcast kena tengok. Alhamdulillah anda kena tengok tak apa, dia masih tetap akan ada di YouTube. Selagi YouTube anda kena mansuhkan di muka bumi ni. Alright bro. Terima kasih banyak-banyak. Satu perkongsian yang aku rasa cukup bernilai sebagai event organizer yang biasanya orang tak ambil peduli pun, orang tak mau tahu pun apa pasal. Yang dia tahu dia datang, dia bayar tiket, dia enjoy. Tapi dia tak tahu macam mana orang tu sakit kepala, macam mana orang tu entah makan tapi belum tahu kenyang ke tidak sebab dia fikir event siapkan dah, sukses kan dah, ini ke itu. Yalah, hanya orang-orang event je yang tahu masalah tu. By the way, sekali lagi terima kasih bro kerana sudi berkongsi berkongsi cerita pengalaman dalam bidang event organizer ni. Dan macam saya cakap, kau adalah tetamu terakhir untuk episod event organizer ni. Terima kasih banyak-banyak dan insyaallah kalau tidak halangan minggu depan segmen ni akan rilis secara premier di YouTube. Nanti aku tag kau lah. Aku take on. Dan okeylah. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dalam episod kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi bro. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Jumpa di SKK Central. Ya, hari 6. Hari 6. Alright. Yang buka booth. Kalau mau beli merchandise masih ada. Nah, okey. Datang ke sana. Ya. Okay, bye.